Buenas noches amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Estamos haciendo un recorrido nocturno en un macetero de una planta de toronjil. Vamos a ver qué podemos encontrar. Tenemos por aquí son los tallos. Tenemos por aquí. Mira lo que hay allá debajo. Vamos a correr un poquito las hojas del toronjil para poder ver mejor el suelo. Mira, justamente ahí está. Tenemos una oruga que se está ocultando. Vamos a retirar un momento esto. Ahí la tenemos a la oruga. Mira, por ahí tenemos también unos animalitos pequeños que están en nuestra maceta y debemos controlarlos para evitar que causen daño a las plantas. En este caso la oruga se está escondiendo en la tierra porque ya notó la presencia de la luz. Vamos a observar. Porque también hay otros diminutos animalitos que están rondando nuestra maceta. Aquí vemos una plantita que no debería estar, que justamente esta de aquí no debe estar, y ahí está nuestro invasor. También por acá tenemos unos animalitos. Vamos a dar un poco la vuelta para observar. ¿Sí? Vean los microorganismos que podemos observar. Todos estos animalitos están saliendo en la noche a caminar y alimentarse también de nuestra plantita. Entonces este es nuestro recorrido nocturno en el canal de mi huerto.